Vote kwrwi, vote kwrwi. CPM BJP rokni kangsa bana vote kwrwi. Aswk ADC chongmani o CPM BJP rokni kangsa bana vote kwrwi. Dophani hamkrai bagwi chwng taklai Tipra Mothano kwplai khlainai. Thinangni nini ani chwrairokni hamnani bagwi chwng Tipra Mothano kwplai khlainai. Bubagra long live! Bubagra kwthang! Bubagra kwthang! Bubagra bisingtwi Tipra Mothano kwplai khlainai! Bubagra dophani hamkrai bagwi chwng Tipra Mothano kwplai khlainai! Taklai ADC chongmani Bubagrano kwplai khlainai! Takhuk jora jonmo bisingtwi Bubagrano taklai chwng kaisa gift rinai! Bubagrano chwng taklai takhuk jora jonmo gift rinai! Bubagra ayuk lokthung! Bubagrani bisingtwi dophano phiyoknai! Bubagrani naimungni bisingtwi dophano phiyoknai! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai. Maharaja Tiprasarokno phiyoknai. Maharaja Tiprasarokno phiyoknai. Maharaja Tiprasarokno hambai tubunai. Maharaja Tiprasarokno phiyoknai. Bubagrani hamkrai bagwi chwng dophani hamkrai bagwi chwng Tipra Mothano kwplai khlainai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. BJP CPM rokni kangsa bana vote kwrwi. Takhorok khani taklai ADC pai pairinai. Tiprasarokni thinangni hamkrai bai Tipra Mothano kwbang vote bai pairinai. Vote rinai borok o. Chwrairokni bobishyot hamnani bagwi. Hamkrai bagwi chwng mari bo mari o vote rinai. Taklaini ADC chongmani o CPM BJP rokni kangsa bana vote kwrwi. Taklaini ADC chongmani o CPM BJP rokni kangsa bana vote kwrwi. O takhorok chwng taklai borok vote rinai. Vote rinai. Dophani rani chwrairokni thinangni bagwi andolon somoi vote rwi kwplai khlainai. Nini ani hamkrai bagwi Tiprasa hamkrai bagwi andolon somoi vote rwi kwplai khlainai. Borok vote rinai. BJP CPM rokni kangsa bana vote kwrwi. BJP CPM rokni kangsa bana vote kwrwi. Bubagra ki! Bubagra ki! CPM BJP rokni kangsa bana vote kwrwi. CPM BJP rokni taklai kangsa bana vote kwrwi. Taklai ADC chongmani CPM BJP rokni kangsa. Thinangni hamkrai bagwi chwng borok o vote rinai. Maharajar bisingtwi Tiprasarokno phiyoknai. Tiprasarokno hamkrai bagwi Tipra Mothano vote rinai. Bubagra long live. Bubagra ayuk lokthung. Nini ani hamkrai bagwi Tipra Mothano kwplai khlainai. Taklaini chongmani nini ani hamkrai bagwi Tipra Mothano kwplai khlai. Vote rinai borok o. Thinangni hamkrai bagwi chwng borok o vote rinai. Thinangni hamkrai bagwi chwng borok o vote rinai. Nini ani hamkrai bagwi chwng borok o vote rinai. Nini ani hamkrai bagwi chwng borok o vote rinai. Taklai CPM BJP rokni kangsa bana vote kwrwi. Taklaini ADC chongmani CPM BJP rokni kangsa bana vote kwrwi. Rinai. Maharaja Tiprasarokno phiyoknai. Maharaja Tiprasarokno phiyoknai. Maharaja Tiprasarokno hambai tubunai. Acha, sir, norok tini tamo tini oro khaija, rally khaija sagari. Hambai. Chwng tini oro 17 Pekuakala Janmajaga constituency under ni. Oro tini Poddomura bazar hwnjago. O bazaro chwng tini bwskang 12 tarik ADC chongbari no rwksawi, ADC chongbari o chwng Tipra Mothano kwplai khlaiwi O Pekuajala Jonmo Jayanti under ni bisingtwi chwng bubagrano kaisa dophani hamkraini bisingtwi nainani hwnwi chwng bubagrano chwng oro gift rwnani bagwi joto amchaini bwrwi, sikla tai joto parent rok thansa wngwi chwng oro tini long march khaio, long march khaimani bisingtwi jotono kha srangjak, jotono poito khlaijak, ekmatro upai bubagrani bisingtwi simino chwng Tiprasa rokno phiyok mannai, haiya hwnkhe chini tai Tiprasa rok tai mungsa phano hamkrai tonglak, aboni bagwino bubagrano Tiprasa rokni hamkrai khlainani bagwino oroni borok rok jotono uansukjak, tai oro taklai CPM, BJP rok chwng kebono vote diya, ekmatro o area ni borok bubagrano vote diwi kwplai khainani hwnwi chwng tini oro rally khlai tongo. Sir, bwskang naharmung tong bahai rokni bom hai. Chini bwskang naharmung to bono chwng taklai je 28 te 28 hwnai rokno, hai khe chwng o jaga o tok bukur khukna hwnai rokno, bua swkrai rokno, rwnai hwnai rokno chwng kangsa phano vote diyawi taklai chwng ADC o chwng suru somoi ni opekha election 12 tarik wngkha, chini 17 tarik result wngkha, aboni pore khe o area o chwng advance tabuk chwng candidate declare wngmani pore advance chwng o jaga o bijoy misil khainani bagwi chwng thiyar tongo. Tai kunu uanajaknai kwrwi. ADC o taklai bubagrani netritwe haini hai kwtal sorkar gothon khainai, obo tai kebo rukhi maya, kwtal sorkar gothon khlaiwi taisa Tiprasa rokni hamkrai nainai, hamkrai naino chwng bwskango je nangkukmani Tiprasa rokni manthai sokthai abono bubagrani bisingtwi demand khaiwi chwng taibo o ADC area no develop khainani hwnwi chwng uansugwino chini bwskangni naharmung. Hambai.